Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Sadaqallahul adzim. Jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwenni natelepongka alena silessurengnge Sumang. Makkeda, "Pak Ustaz, metta-ettani je iye pengajiangnge ko Mesjid Raya, tuli kelas barat ipake." Ya. Pemain internasional maneng. Iya. Makkokkoewe to melolo siseddi kelas ringan. Ya, kelas ringan. Artinya, ya, iyaro ya ko mabbicara makkiro te, tappa nunrika kesadaran. Ya. Iyaro tau bodoe, tau madodongngi parissengenna. Makanja motu selama de naseng alena macca. Kanja motu. Ya. Lebih kanja iya tu daripada tau acca, tapi iyaro kedona. Idi je ke tau bodoe kecili-cili mitai. Nah, ini. Iyanae gunana sitongenna itu na de napajaki siparingerrang, sarekkuammengngi de naleppe iyaro yasengnge kesadaran. Paringerrang madeceng. Ya. Apa kuiritai sejarah-sejarah masa lalu, Pak. Ya. Magana tau accana itu Abu Jahal. Ya, gubernurna Makkah wettuero. Ya, punggawana punggawae, ya ko makkedai mapute, mapute. Tapi deceng ipangolongengngi naiya tau accana. Tapi de nakkeguna accana mancaji tau bodo ladde. De nengka namacca mate, padahal tau acca. Ya. Ya. Narimakkuannanaro, makanya tellu tu haddesa sitongeng-tongenna sikanja-kanjanna pada ipake paringerrangnge lewe. Ya. Aga iyaro afdalun nas, sikanja-kanja'na je tu tauwe. Mo de namacca, tapi makkeguna ko yapparelluangnge. Moto macca ko tuli najari nyawae, de manenengka napasau-saui nyawae. De na termasuk tau afdal. Jadi sikanja-kanjanna tassiddi semmeng engka pahanna. Kemudian matanre muka pahanna. Gangkanna makkeguna ko yapparelluangnge. Sisenna de na yapparelluang, de napoji carita ijana te, de napoji binrui sussa. Magi makanja paringerranna. Tuli nonri kesalahan. Nomor dua, al-mu'minul alim. Ya, itu tadi nomor satu. Nomor dua, al-mu'minu man salimal mu'minuna min lisanihi wa yadihi. Silebbi-lebbina tassiddie tau ri angolonna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, lebbi-lebbipa pole ri pangkaukenna. Ya. Iya ko iya yala dasar, Pak. Natini makanja kesadarangnge, hai. Iya mempai laca bola, Pak, yakkitau rekko takko engka asunna bali bola menre, iya ko tau aja mulada. Oke, assalai rulle bolaiwe kesadarangnge. Namun mappammulai naukka Puang Allah Ta'ala lino lettu kama lino, de nullei mancaji tau deceng manengngi isa'na lino mo selleng. Mo selleng. Jaji aja nalibur ladde teppa tamakkada selleng iyaro atteru pure aja. Ita dipakkadang makkokkoe. Makkita tu matae mappahang itu makkada, oh, makkuiji pale iye, pikkuiji carana iye. Nomor tellu, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanja'na tau iya maega. Ko de na maega, yang penting de na cedde akkegunana lao ri padanna ripancaji. Iku di selleng makkumaneng itu, Pak. Ya. Ya, ko de gaga ditai abbantu sidakka-dakkang, ada-adatta. Ya, ko de gaga ada-adatta wedding anu makkeda makko, makko, pakkulletta si. Ya, tanagata si. Ya, ko iya de gaga, de to je gaga, payulle massidakkang, de to nerulle pakkulleng, de to nerulle ammekkoni, pappedeceng maneng itu. Keda Nabitta, onrono bolamu mammekko. Ko de siseng gaga mulle patalle pappedeceng. Apa iya ku masalai bolamu, weddingngi abala mupallebbang. Inilah kesadaran. Apa iya ko sempajangngi mo, Pak, ih, maka nyamai pokok, maka gampang. Berjamaah itu nama watang. Yang menjadi masalah kesadaran. Makanya silolo-lolona rita ko mani, buah, tajjuki mitai. Kada wai mumakko maniro. Ternyata nabelleng sanreseng. Magi kesadaran tidak terpelihara. Karena tidak masuk ke dalam hati nurani yang paling dalam. De nakkinakonro. Ya. Sininna bahasa beke, dari makananaro. Pertama-tama ipahang. Untuk adecengetta maneng, adecengetta maneng jolo. Ya, imunripi adecengetta, adecengenna to tau. Pertama-tama ipahang ilalenna adecengetta, masalah ammula jajingetta. De nawedding massalawu ko tu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, pajanengngi de upancaji rupa tau sibawa jingnge, bennengnge de umelo nasumpa. Koni monro akkatenniang mammu, de nawedding massalawu iye. Ya. Meloka ipoji. Napoji mokka malaeka'e, tapi depa na iyaro tajeng. Meloka iya riyoi. Mario mo malaeka'e, tapi depa na iya rio utajeng. Ya. Jadi, iya mula-mula ngancajingetta sikanja-kanjani passeki singkerreng makroha. Jadi, ko to dia nasadari tu ale makkeda, "Wah, ataki je." Aga kattana? Aga nasurong Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tapa ataki, tapogau laloi. Ya. Ku makkedaki de tessengi maga gangkanna parissengetta. Makkedai de ullei maga gangkanna, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Idi mi makkeda de ullei, na napodangi Puang Allah Ta'ala makkeda de upabawe betaku anu de inammi. Jadi sininna tu agaga ihadapie, sininna agaga irasakangnge, irulle maneng. Api cakattami ko mani ko makkeda de ulle bawa. Ya. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Aga napalettukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam to nassari pamase nennia salamakeng. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ipogau, tapogau laleng. Wa ma nahakum anhu fantahu. Aga nappisangkang parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo tapolei bicara makkeda to toba papa dimunri. Dena pada ko labatni toba, tapi iya ko depa aja lalo takkada to toba pamatu. Fantahu. Aja lalo na. Ukkuni pahang sitonget-tongenna ammula jijingeng. Iya ko dena pahang ro sigaru-garu, Pak. Ya, nadapiki wettutta makkasiwiang, makkasiwiakki. Nadapi si wettunna to majjuja, to majjuja si, Pak, kadang namelo moja isussusi. Yaki ga makkada naddampengi Puang Allah Ta'ala, walaupun engka ada bicarana makkada mo maga ganna. Iya missengengngi tu, ya dampengenna tahanya Puang Allah Ta'ala. Sanri kaki na belleng. Ya. Digaga cau, natika. Sininna masabe ancajinga kedua. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iyaro Puang Allah Ta'ala maladdeki nalitutui, maka de namelo nassabari ancajingetta sibawa bagayai ata, nawedding massinyawai. Nawedding petturennuki. Maka ancajingeng kedua, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan manusia sebagai khalifah, wakkelekku untuk patallei. Kega gau uporio, kega to gau uammakkorang, kega to gau pappisangka. Ini khalifah. Jadi matanre situ cedde angkatta. Nah, iya koe passeddi dua ancajingeng. Kuncinna untuk lolongengngi asalamakengnge adalah kesadaran. Paringerrang madeceng. Sesaat sebelum melakukan sesuatu atau sesaat sebelum tiba sesuatu, iya ko makanja itu, Pak, paringerrang, kunri kesadaran. Insyaallah. De tabuang muppang. Coba. Iya ko meloi mate tena makanja paringerranna. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulan. La ilaha illallah. Selamat. Tapi ini sebenarnya mudah, tapi juga sulit. Makanya ibadah yang kita lakukan, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya semata sebagai hamba dan hanya semata sebagai khalifah. Iyanaro yaseng lillahi ta'ala. Jadi, de tu nanto makkasiwiang makkeda, "Ai, melokai makanja sempajakku, melokai matanre to jamakku." Ya. Namaka mario Puang Allah Ta'ala mitaki, wae napatanre jamatta. Melokai ko makanja sempajakku, makanja bere jamakku, gangkanna i sogi ka mega waramparakku. Melokai makanja sempajakku, maga ko mai na de nakenna ka lasa. De nakkoro akkattana yasengnge pakkasiwiang. Walaupun mungkin, tapi hanya Allah yang tahu. Apa iya ko tadda agamang mi, Pak, dena na mate tammate te tuttu okko Palestina makkokkoe. Luar biasa. Tapi apa yang lepas di sana? Kesadaran. Nyata kesadaran. Materra agamana, Pak, tekkoro, tapi leppe kesadaran. Magai iteggo, iteggo pole ri Puang Allah Ta'ala, pemuka-pemuka agama di Palestina. Ya. Agai paringerrangi. Ya. Ingerrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkaciuki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja muassara-sarang. Assiddiko, iya muassara-sarang, gampang ladda nasopi ko tau. Iya kongka aga-aga mucinnai dana de cocok iya. Engka nacinnai dana cocok iya. Wasbir, fasbir. Innallaha ma'as. Sabarako. Tapi kenyataannya, selama Palestin, Hamas dan Al-Fatah, de nengka napaja mammusu. Manyameng nyawana Israel pasempung. Apa sebabnya? Iya mato nassabari pammulanna. Ini kekurangannya. Negara-negara Islam selalu memberikan masukan. Eh, Palestin, kamu adalah bagian daripada Mahsyar nanti. Kamu adalah negara yang penuh berkah. Tapi karena ulama antara dua kelompok yang tidak mau nomor dua, tidak ada yang mau nomor dua, maka Allah menegur dia. Ya. Dia memang tu, Pak, kada amang tu. Antara kelompok, dua kelompok di situ tidak ada yang mau nomor dua. Padahal sudah ditegur. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Aja mulemma-lemma. Aja musigetteng gangkanna pettu. Iya ko makanja tongemmi tau mulo ri Puang Allah Ta'ala. Ko sigampalu ko sussae, napatarakka ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettunna. Ri wettunna. Ini ayat pak dua pengertian. Karo idi tuli makkareso na tuli makkomoro atuo-tuongeng linota, sabbarak, yang penting mattugengki teppe'ta. Napatarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi tuli coba nasaba sara sussa. Aja tamallemma ladde, aja to taparati peddita. Isbir, sabbaraki. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Napatarakka Puang Allah Ta'ala matti atuo-tuongeng akhiratta. Iyako tongeng-tongeng mukki engka mappasimata, makanja paringeratta, makanja kesadaratta bahwa khalifaka, bahwa ataka sesuai dengan pengetahuan kita. Sininna masa bingkadere. Ya. Makanya Pak itu, ini dasarnya. Masekka maneng mukki itu ku masagenaki. Lo macinna maneng mukki, lo makkakong katotota. Mappuasa maneng mukki ku dan ramalangi. Tapi apakah kesadaran selalu ada di dalam lubuk hati kita masing-masing? Walaupun taniaki nabi, tania toki suro. Maka sikanja, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Napuji mo Puang Allah Ta'ala. Ko tappa purai takkalupa tassiddi ata. Naliwa palessinna maringerrang. Wazkur rabbaka iza nasita. Maaf, tanpa saya mau menyebut satu, karena mungkin ada masalah. Kita pakai televisi. Seorang doktor honoris causa, cendekiawan muslim, masiriki mabbicara ko engka tudang. Menurut pandangan orang Islam. Tapi dia tidak merasa malu kepada Allah sampai dia melakukan statement dengan karangan sendiri hanya untuk mengejar popularitas dunia. Sekarang di sana, Pak, sudah ada orang salat, waladdallin, diam. Tidak amin. Ini cendekiawan muslim. Kenapa? Kesadaran. Sampai sekarang, dia tidak pernah sadar karena tujuannya hanya untuk mendapatkan dunia. Pak. Ulaika alladzina istarau hayata dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul azab wala hum yunsarun. Barang siapa yang menjual akidahnya, keyakinannya, ya, merendahkan agama Allah hanya untuk mengejar dunia, hanya untuk mencapai sesuatu tujuan di dunia, maka tidak diringankan azabnya di akhirat kemudian dan selalu merasakan kesempitan. Itu adalah janji dan kata-kata Allah. Ya. Ada orang tahiyat begini, saking cintanya kepada ini, maka dia malu perasaan kita untuk melihat seorang cendekiawan yang bergelar doktor honoris causa mengeluarkan statement hanya untuk kedudukan dunia. Bagaimana nanti? Mega mato tapuji, Pak. Mega. Makanya itu, tassiddi masalah tu, kui caccai di belum tentu, nah mungkin mega-mega pi tapuji ngenai di tacaccai, itu masalah. Kenapa? Tergantung dari kesadaran. Mega tapuji. Padahal kalau di dalam kesadaran tidak perlu dibenci, tapi untuk apa diikuti? Itulah kehidupan dunia. Makanya sininna masombing kadere naparingerrangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma hazil hayatu dunya. Sitongeng-tongenna atuo-tuongeng lino itu makanja. Illa mata'ul ghurur, tapi iya ko de mupahang kanja'na, tuli napoata ko tu mumate. Jadi mega tu tau atanna lino. Tuli napoata ko mumate. Iya ko de na nerulle pahang, matero wattutta. Gangkanna de nagenna wattutta ipake sappa iya atuo-tuongeng linota. Maka dunia sudah menganggap kita sebagai hambanya. Ya. Wettu sempajang to makkareso lino mopa, wettunna ni istirahat ki siparingerrang-ngerrang sibawa anakta sibawa keluargata, tuti makkareso mopa. Dinto lojo massempajang, sempajang subuh to lomi nojo makkareso sebab. Maka dunia adalah Tuhannya. Kenapa? De nasadari ammula jajingan. Gangkanna de nengka namakanja paringerranna makkada, "Wi, ittaku naji makkua, wi, nadeji sedding nengka upaja mareppa." Tuli makkua majji kapang mate. Kenapa? Nesseng, tapi de napahangi. Pangka to gaga risseng de napahang. Nissenni makkada, "Wae, tuli makkua majji kapang, mang tuli mareppa tuttumi." Apa bennengnge napahang, maka dia sadari, makkada, "Tidak, saya harus merubah pola hidup saya. Kapan waktunya saya bekerja? Kega wettu jama akkareso lino, kega wettu sappa akkaresona akhirat, kega to wettu sipulu-pulu keluargaku untuk menikmati waktu sebelum sampai ke suatu yang gaib." Itu makko, Pak, alhamdulillah. Kamopi ilalanna alam nyata. Irisseng maneng mo kada, oh, iya tu ajue, iya, iya, masigi sansa nyata. Suatu mattu matu, muttamaki ri siddi alam, depa gaga tau tu misseng. Makkada maga rupa nadding ko to mate. Masigapi tu, Pak. Iyami ko tau pura na mate nisseng, na de opo gaga lai supodangi makkadai, ko to mate tu aja lalo. Ini rahasianya Allah. Makanya Allah itu sangat rahasia. Alamul akhirat sangat rahasia, surga dan neraka cuma berita tapi masih rahasia, padang mahsyar rahasia, kubur rahasia, kematian pun rahasia. Tapi orang yang sudah mati, tau purai mate, dena na rahasia masalah kematian. Detona na rahasia masalah alam kubur. Apa na tengani? Kada wah, makko pale ko to mate wi. Depa iya sitongenna nengka utajeng eleku mate, dakku iya makkotoro. Terus terang. Iya matona tu sitongenna tuli semmu eleku dibaja mate. Ah, inilah kadang-kadang leppe kesadaran. Ya. Padahal wedding jaji majani atau matuni. Jadi, iyaro tau pura mate, Pak, nasintu kan. Wah. Aja mo bawang atau matena pakai kita-kita bukki bawang. Wah, nulle kapang mo tarasi ko pannotoe. Ko sininna tau pura mate, indo'na atau ambo'na atau keluargana ipakita-kita maneng. Ai, nakkarai de nyata. Tapi karena gaib, ya, kadang-kadang massalam. Salam. Itulah iman. Kan sinna masabe kedere, kalau bahasa hakiki, al-imanu uryanun. Yako teppe'mi pada ibolai, mateppe' manamukki engka Puang Allah Ta'ala. Mateppe' manamukki engka surimundi. Apa tuli iya bicarangngi. Ya. Mateppe' mukki karena Nabitta. Mateppe' mukki, mateppe'. Tapi walibasu taqwa, uppanna dede mupakkalipu nasaba sibawa tau, mateppe' bawammi je tu de napita. De napita. Tapi alhamdulillah. Magi nakko bicara padahal tau mateppe' maneng mo tau bertakwa mo ke lalenna Mesir Raya, sarekkuammengngi mancaji pertimbangan. Mancajiwi pappattika sebenarnya cara-cara begini, cara memakai ko masigi-masigi de taccicang mena pitu, na 70 ma pangajata. Ya. Pangka masigi, Pak, termasuk wilayahku, lauka makkatubba juma. Be, kuite-itei bola ukkue. De namoje nasigapi mana pangatanna. Pernah. Pikku je carana to makkatubba na depa je nakenna tau sijiji. Ah, iya ne. Cillenga lao saliweng, bo, engka ero te dua ladda pennoi. Maccurita tu. Cillesi ka lao rijang, engka tu ero prosesa maccurita tu. Ah, inilah. Magai. Utanai parima masigi e. Di memang kagak pengajian. Oh, makkada biasa mu engka mettani. Mettani. Jadi de nengka dana mettani. Ah, ini. Makanya, iya kongka masigi, degaga pengajian namo sisa selalu nasiulangnge, selle panitia. Selle panitia. Pembangunan tidak reken nengka, Pak. Tau dena nametta namate, depa namainga, depa mainga, umpamanya. Itu kuncinya, Pak. Iko engka masigi de' gaga pengajianna, mo ciceng mo siuleng ai, selleni panitiana. Nah, sininna masalah itu. Maga ko ramalangi. Ramalangi tu, ramalangi onronna tu sitongenna ipattu gangka-gangka, iya ngoloi mana, iya ngoloi ni puasa, iya ngoloi ni sumbangan, dan lain sebagainya. Iya ko ramalangi, kamu nasang malang ganjil, anak sikola, dakun do, oh, kasih. Pikkuiji pelicar, inilah kesadaran, Pak, kesadaran. Padahal al-alimu aminullahi fil ard. Ya. Karena Nabitta, iyana toli maringkaling momo, ada-ada puang, bicara-bicara Nabi, ampe-ampe Nabi. Ummakku, tau iya tepperi na pole ri Puang Allah Ta'ala, makkada, atakku to, halifahku to. Al-aminullahi fil ard. Ya. Makanya, ilalenna tu Korangnge narampengeng kede, hai, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." De' mupappadako tau toli maringkalingae gangkanna makanja pahammu. Naiya tau mappahangnge, tapi de' nengka narikalinga, nasaba weddingngi salah pahanna. Innama yatazakkaru ulul albab, sikessi-kanja'na tau napakkegunapa akkalenna. Iya, Pak. Sininna masa bengkadere. Jadi, maturo, wasro mebbi ro petugas sara'na makkada, roba iyaro matu ko ramalang. Usahakan sekurang-kurangnya 28 subuh ada caranya. Malam ganjil anak-anak tomi. Magi nanennengi dina untuk napake mabbangung, tapi dena barakka bangunan. Iyaro risappa makanja masigi'e, naisa masigi to ko ri laleng. Inna man qa'ada fil masjidi faqad zarallahu wa haqqal mazuri ayyakrimas saira. De itu nato melo yaca nato tillo masigi. Makkada iyaro masigi onrong appakalebbi pole ri Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi atakku to dengka ko masigi tudang-tudang, hakku pakalebbi. Jadi itu pengajian, Pak, masa urusan ilmu itu termasuk urusan kedua, ketiga itu. Cuma toli terkait, nassabari nalolong alebbirengnge, toli engkaki ku masigi, nassabari nalolong alebbirengnge, engka pahatta. Jadi, masigi iyonroi mappalebba pahang, maga tanna sitoppo alebbirengnge. Masalah. Sininna masobbing itu telah, tennapodo mana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata natuntung. Nah, walaupun tentu je itu pada ipaham, makkada diji itu gaga tau puting nutin. Ya. Cuma terakhir, salah satu hadis, dan memang sampai sekarang kalau kita mau hayati itu hadis, kadang-kadang kita berpikir de, tapi de natu tasseleng. Kenapa? Karena kita sudah yakin, kita sudah bertakwa. Agero, ummatna Nabi Musa terbagi nanti di akhir zaman antara 70 dan 71 kelompok. Umatnya Nabi Isa terbagi di akhir zaman antara 70, 71 kelompok. Umatnya Nabi Muhammad terbagi dari 72 sampai 73 kelompok. Dan ada yang meneruskan hadis itu, siddimi kelompok tama suruga. Maka ahli hadis pada waktu itu, memang kok umat Muhammad cuma satu kelompok, ke mana yang 72? Sampai ratusan perawi hadis selalu berdebat. Kemana kesimpulan? Sewajarnya ini, kalau mau diluruskan ini hadis, cuma satu kelompok yang masuk neraka, 72 masuk surga. Baru kita tenang. Tidak, redaksinya begitu. Siapa kelompok ini? Semua kelompok mengatakan, "Kelompok saya." Semua. Tentu de gaga kelompok makkeda, sekarang sudah berapa kelompok? Sudah hampir lebih 10. Dan mengatakan dirinya, "Sayalah kelompok terbaik." Tapi pernah saya mau masuk, muttama siddi masigi massempajang, Nalawaka tauwe. Kedaka, pajani seddi corona. Oh, paham. Bukan, ini bukan kelompok terbaik. Masa sesama Islam dihalangi untuk masuk masjid? Ini bukan kelompok terbaik. Dalam hatiku, mana kita menyuruh orang, silakan. Masjid itu bukan milik siapa-siapa, tapi rumahnya Allah, milik umat Islam, di mana pun masjid itu. Aga kesadaran, sayalah yang terbaik. Menurut Anda, menurut Allah, kita tidak tahu. Ya. Hanya, Pak, sikanja-kanjana ini. Kanja ji ku Puang Allah Ta'ala pemakkada iya nih. Kita hanya melakukan sesuai dengan ilmu, sesuai dengan kebaikan. Pada nange masa. Sikanja-kanjana tassiddi tau iya mega pappedecenna lao ri padanna rupa tau. Engkanaga, aja na jolo tu makkada mega niga. Sikanja-kanjana umma selleng, passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, makkotopa pole ri pangkaukanna, maka mupassalama ga wettu ero. Ya. Sikanja-kanjanna umma selleng, iya engkai parissengenna. Gangkanna makkeguna ku iya parelluang, iya ko de napparelluang, de napoji binru isussa. Kan selalu tennapodo mana simata hidayah gangkanna ero pangajiatta, Pak, tulengka. Karena alhamdulillah, tanpa memperhatikan kelompok ini, kelompok ini, siapa saja yang mau masuk. Kelompok yang terbaik adalah kelompok yang mengetahui dirinya, saya ini adalah hamba, saya ini adalah khalifah. Itulah kelompok yang terbaik. Gangkanna de nakedo Puang. Karena Allah lah itu yang bisa menentukan bahwa kamu kafir, kamu musyrik, kamu ini. Yang berhak hanya Allah. Kalaupun, makanya, Pak, jangan memfitnah seseorang. Kalau ternyata tidak, Anda akan merasakan akibatnya. Itulah rahasianya. Makanya sininna masalah kadera. Satu contoh, onro melona tu tai padecengi riolo pada masa lalu, udah. Maka salah satu hadis yang harus, siddi hadis yang musti napatalle tai untuk papahangi selleng wettu ero, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanjana tassiddi tau iya ko engkani pahangnge, mega pappedecenna lao ri padanna. Makanya tau riolota ko mammaulu'i, pertama-tama yang diutamakan tidak ada yang lain selain daripada burra loka. Jadi burra loka di sinilah iwere contoh riolo ta saba kuranna pahanna, watanna bahasae, maka ipatettongengi loka. Nappa iresso ko berupa lisu. Makkoro bate papahang, iyarekkanno. Iya ko meloki pahang ancajingenna loka, sininna napancajie Puang Allah Ta'ala ko lino, depa gaga cau ega akkegunana loka. Mappikkiri tauwe. Makanya kumulleni, de muancaji loka, tapi pada ega akkegunammu loka, insya Allah. Aga pertama nakkegunana loka? Iya loka daun rakkona lagi marejji pecca tauwe ko degaga daun rakko. Daun rakkona mi bawang ya. Daun mamatana, de nalo neneta galungnge wettu ero, iya ko degaga daun loka ipake bukku nanrena, kendoki meruntu langga-langga. Imunri meni tu langga-langga. Daun mamata idukkureng nanrena, daun rakko idukkureng pakkanrena. Kegunaan. Makanya kalau katupa iteppa, iteppa mako tuli caru tu. Kenapa? Dewa mate ko de upura makkeguna. Inilah. Tuli pakkora ili contoh dari riolo, Pak. Iya lorang je mapahang. Dia nabi bicara bawang. Yang kedua, wekka-wekka. Tabayangkani, Pak, iya riolo turakku pajanengi de natolo mabbere jama ko bosiwi, ko degaga daun loka ko sadde bola. Aga meta cinong. Engka taddu degaga. Makkokkoa mana engka na oto. Sepeda lagi tacciri-ciri mito pake. Makanya to sappa daun loka, Nia teddu lao masigi. Tanrena to kegunanna daboka. Ya, oke. Wekka-wekka cappai. De'na mette, tapi ipahangi makkeda, iya cappa'na sikenna ladde ko ipasibawai daun lame. Siddiki bola wedding manyameng-nyameng. Cappa'na makkeguna si. Lega cappa'na. Malise i puccina. De napodangi nepahang. Makkeda iya puccina iye, iya ku pasinasui bale galu ceppa-ceppa. Samanna mancaji juku. Magampai papahangi tae dulu, sebab iya lokeng nyata. Labai capperanna. Hai, meko marroddo-roddo atau massanggara-sanggara peppe. Matoa anaktu. Alani musanggara peppeka aja mumobbi ko to matoa. De naulle manre tu. Lunra musanggara. Labai matoawe, sepponnani. Kada he, sapparna buka tana. Buka tana riolo de namangku sappa. Mega kalukunna nenek. Pakangkanna buka tana mupanange, mobbi bali bolamu, nappai tu mupaha tonga-tonga barakka'na, niga pale iya lokae. Awwe, onroiganna loka riolo yala contoh, cauni te manre sanggara, maka mupega. Itu riolo bak ketemu apa penting. Yala paddanring itu ro kata sai maccanne ko sarapue. Gangkanna cauni te manre loka, nabeppa loka toni, nasanggara toni, najemmu-jemmu toni, na deje gaga buronggong ka toni, be. Iki mite gunana loka. Gangkanna maronyo, makkeda te ebe bani to leng sapu kada aja. Ude mulle buronggo ko mege ongkosona mola bu bawa mugurui muette jemmu-jemmu asenna, muposso. Batena tu. Purai jammu-jammu toli mega mopa. Makkeda ai mojeri terjadi tu nakkeda he. Weddo mo massoya. Ko dampo loka muruntu nacani mo buat bali bolamu mo jato te mengkalinge. Ini pisang. Makanya tu telengka makkeda he, tangnga-tangnga yakkegunana lokai kami. Jadi akhirnya ko mampu linas. Cappu makkeda, abbeng itu bura'ne nakkeda, he, de najaji kongka tau mate, yako de ka gaga langgai. Imunri metu nengka joang. Uppanna nengka tau mate riolo, musti bura ilanggang. Eganna tu akkegunana lokai. Tapi makkokkoe kan ipahanni pale. Ah, jana pale untuk pertama loko kemana Pak Deji tu. Dene tanang ko loke melorang miala. Gangkanna lettu makkokkoe tuli napario tau e kongka loka naita ko masigi sebagai tanra akkalibaraka. Makkomiro bate ente papahangi dolo. Maka siro lisue. Isanna tu lisue sokko, iya sokko pede mubampai, pede mejja, imoje, muaka. Iya ko disimmo muakkattani ko meni bawa. Iya lisue tu, ko de na lima sunna, enna sunna. Iya ko de pa mupahangi rokonna sellengnge, alai lima sunna, pasitoppo iya enna sunna, muruntuni rokonna sellengnge sibawa rokonna teppae. Makkumiro, ipakkopa jaro teri riolo caga sikolana. Makkokkoe mana tu nakkeda, makki, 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 sa, cocok ni. Macca manenni makkokkoe, Pak. Megani rupanna kita ibaca, tapi iri teri riolo, Pak. Makanya salah satu orang yang pernah, aga naro kasi, napagau ambo'ku riolo, mage nai ambo'mu riolo, nakkeda gau salamana napogau dakku, de mutama suruga ko itu mutama. Imakku tu makkokkoe, tapi siladda ko mimai bon suruga, ko murampai makkeda, kusaladda ambo'ku riolo. Ih, iya tuli passalai tadi iya, majjuru mata ruang, majjuru mata rakkui. Kalalengngi, ini rasanya, Pak. Kembali lagi ke sana. Terakhir, salama masalari malebbi'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi Nabi pura nautus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk, ya, sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira. Untuk palettukeng kareba mappakario-rio, kareba mappasau nyawa, walaupun ada yang mengatakan sekian kelompok masuk, kita tidak pernah gentar. Karena kita sudah memiliki takwa, hakku, ya. Kaja sina masabbing kadere mumpung napinrang mupi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang kita pelajari, apapun yang kita kira, maka untuk mendapatkan berkahnya, maka bungkuslah dengan kesadaran. Meki lagi matinro, Pak. Ya ko makanja kesadaratta atau matinro, paringaratta. Moka kita-kita ki makanja to ka kita-kita. Tapi ko matterruni, de na nameng matinro matatta, ipada pini pikkiri, de na dipikkiriki, toli masumpanni jama, de na nawe jama-jamatta. Moka kita-kita tokki dalle toko de na lallu sujang. Kenapa? Kesadaran. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.